at dahil nasabat, mabalasang analapsan, inis ket naklaat, kalig ko inda nasirpat, kasta unay iragsakda, kasta la nakakita, ti kalitan nga artista, ala Alden Richards ako nada. Naunig dagito'y kalit ko, agpay suama ka ay ayo, permi nga agkurso na dadano, nagisemak permit iriyagda. Ay! Alright, naimbag nga aldaw, naimbag nga oras tayo amin sa nga pada. At tuwing nga ruden, ti ka back to back, ti idikal man laing ni Manong Nemi, ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Yan, problem of the day. Programa apakaibasan, ti surat pakasaritan, ti parikot iti biyag, ti may sang problema, kaya nagkid-kid daw ti pamalakad tayo. Kaya dato'y manan ni kasin yung ayong yung may manan mangibasa iti may sa asurat. Surat nga agapo kay ni Kayla nga nagkid-kid nga mangibaga ti lugar na. Ayan. Alright. Dati nga rin mga kasin, the problem of the day nga napadayawan nga maibasa itatangal daw, agapo kay ni Kayla. Akasti ko nagitay, nagkid-kid nga waragawag ti lugar na, no sa dino ti ayan na. Kita mawatan tayo siguro, at siguro ti di na kayat nga di na siguro kayat, basta siguro may panggap ka dito problema na. Sagudayan nga rin ti surat ni Kayla. Dear Kasin, pasensya ka dito mangmangan ay kariring na gayam ni Kasin Freda sa Bano Reyes. Hello pa ni Ragusta Dennis. Isun sa mo dete ti sender tatay ti idikal malain ni Dennis. Hello pa Ronaldin Villaluz. Shout out ken ka. Ate Lilibet Aliado Natividad. Ni Baby Rose Kapinpin Kablawan na met digiti taga Cordon Isabela. Nang nangruna kay ni Danilo Kapinpin nga permit adik na nga agbuya kada kayon. Ayan, speaking of Cordon Isabela, hello pe kadigiti Sanchez family ni Tatang Avenido ken Nana Inang Merla nga nag-celebrate the 53rd wedding anniversary di Kalman. Hello kada kay amin dita. Ni Rosel Pader kablawan na met digiti gayem na jay Hong Kong nga pada nang agbibuya uray na la ibagan nga nang rugin ti programa. Mayat mat digita uy mangrugit iti mangrugit programa ni Tinema Studio. Dati back to back. Dati Dati agkakagwapo. Dati agkalay nga agibasa. Dati agama. Agama nga nasisingpet. Alright. Dati nga rin mga kasin ti problem of the day ni Kayla. Agmay saak nga anak itinaranggas nga ama ken ina nga sobra met ti kinamartir na. Naranggas nga ama kunak kasin yung tanumabartek ni tatang nang runa no maipagarup nga nakadrugs no nakasyabu. Kasta unay ti panang mansuna ken hinanang. Nga pati siya kit iraman nak no isalakan ko ti ina. Ngem no awan met ti inom ni tatang no nalimpyo ti panunot na ket nakasaysayaat met. Kastoy man nga rod nga irugik ti panakay drama ken panakay basa ti pakasarita ak kasin yung. Iti may sa amalem nga naggapuak iti eskwela ket kaskas di nga nabartek manin ni tatang. Sigurado dangran namanen ti inak. Manglilipot ka. Sindong sa anak ka manglilipot sa ang kalipliputan. Anay ko, manglilipot ka. Anay ko, sa
Sana po doon na ita. Ulbod! Anay ko. Anay, stunan sendong. O pala, maming. Maglilibot ka. Limlibutan na. Saan sendong? Anay ko. Ay, sarding nga mo ni Nanang. Pang-asim. Saan kang makibibiyang? Ito ang mga numeram-ramang ka. Angim nakakaasin ni Nanang ko, sarding yun. Maglilipot ito nga inam. Angim saan ka kalipliputan ko na kumetsendong. Natangkin nga talaga ti ulbod mo ya. Saan ustunan tatang? Pang-aasim ustunan. Sarding nga mo ni Nanang. Sarding nga mo, kakaasin ni Nanang ko. Anay ko, Kayla. Nagsakit na, anak ko. Anusan nyo ati sakit na Nanang? Tinaskin kat maagasan. Takasanukat kastoy mo ti kayat yung. Tay mabugbog kayo. Angim no maagasan dagiti nasakit kat mayat tumanen, Kayla, anak. Ket pabugbog kayong tumanen, kasta? Nga ure no saan to pailangan na imbagan dagiti nasakit nga gapuanan itinarangas nga asawa yo. Bugbogen na kay tumanen. Ala, sige. Ituloy mo nga agasan dagiti sugat iti rupak, anak ko. Kinagyaman ak ay ti panangasikasong kanya. Kita sino kumaping ti mga sikaso kada kayo, Nanang? Saan mo't nga mabaling nga ni tatang nga nang dangran kada kayo ti mga sikaso matla kada kayo? Siyak matlaeng ti mga sikaso kada kayo. Dayta, nalpasin Nanang. O, ket no maimbagan naging gana into no bigat. O, ket patong-patong pa kayo tumanin, Pakabil kayo tumanin. O, pakugtar kayo tumanin. Pakugtaran kan tumanin kay ni tatang. Ay, agbalbali tumatlaeng ti amam anak ko. Agbalbali? Ang iminton ka ano, Nanang? Inton matay kayon? Inton mataytan nga aginaga po iti kinaranggas na? Nakainom laeng isuna. Kanayon nga dayta ti pambaryo. Saan lang nga nakainom? Atap ko ket nakasabupay. Nakasabupay ko na ayo, Anak, natangiwat mo. Amangan no saan pa nga nakaturog ni tatang mo ket mangeg na ka. Katapi ko ket amangan no pati si kakit dangran na. Ket pudnumet, Nanang. Talusak ko mati mapaturay. Idi ko mapailaing nga in-report ko iti pulis day nga lakay. Drug user lang aro din. Baka aglaklako pa'y Baka drug pusher pa iti asawa yo. Agulimik ka kunakmat. Agulimik ka. Weno saan ket, di ko mapayla nga in-report tayo iti Volunteers Against Women and Children. Gapod deta nga kinaranggas na kadata. Nabayag ko man nga pinanawan tayo. Nabayag ko man nga pinanawan ta, Nanang. Ay, nasaan anak ko? Saan ta nga panawan ni tatang mo? Ket, adapay nga rudmang ted iti pagbasam no panawan ta. Ket uray awanin Nanang. No nasken nga agtrabaho ak nukwan. Ay na, siyang kabasit laing na panaganos, anak. Siyak ti agpagpakaasikin ka. Saan ta nga panawan ni tatang mo? Anusan ta. Ket no kasta nga saan nga nakainom ket nalimpyo ti panunot na. Isut panang bagbaga taking kuana. Bagbagaan tang mata kanayon. Kanayon lang akastuyan, Nanang. Ala, nanak ko. Anusan ta ni tatang mo. Panunutem deta. Arapaap mo nga agbaling nga maestra. Ala, pagustuhan kay ita, Nanang. Ngayon talaga nga tsak maanusan tikas na nga aramiden na. Mayat kayo man weno saan. Ngayon nasken nga panawantan. Kito saan kayo mat nga sumurot kanyak, akit makaamu kayo Ta makaamu ag tumeten, itibiyag ko, Nanang.
Kabigatan na kasinyong nasapak nga nagriing tinulungak ni nanang nga nangisagana kadagiti pamigat ni. Idi ta makariing ni tatang nga saanin nga nabartek nalimpyon ti panunot na. Nakariing kagaya men lakay. Ala sumangon kanta agigiddan tayo nga mangan iti anak ta. Dati paboritong dati linutok, bulalo. Inta saan ka iti kalduem. Sige, mangan tayo nga ruden. Api nga kasta tila nga mameng. Talaga ka di nga di yun ko mapupuutan ker aramiden nyo kininanang tatang? Anya? Tadamagin nyo no api nga kasta tila nga na. Nga anak ko, da kami kinitatang mo ti agsarsarita. Ala ipasnek mo laeng timangan. Katni, maladaw ka ni ti iskwelam. Pasensya kan mameng. Kaila, anak. Uwin gayam. Sagbay nga malipatak. Ti kwarta nga kasapulam kaila. Daytoy, awatem. Saan ka di nga aduunay dayta sendong, dayta inted mo iti anak ta. Di nakparitan no anyaman tited ko iti anak ta. Awate mo, ala, kaila, anak. No adaman sobra na, idulin mo. Kit naggapuan na dayta. Di mo damagan no naggapuan na. Kwartag dayta, nakwartaak. Bingay ko dayta. Alain mo anak ko. Alain mo, masapul mo, saan ka di? No jak la masapul kat, saan ko kumangawatin dayta? Amutoy. Dayto mati para keng ka, mameng. Bakit? Ingkanto aggatang kadigiti, kahit mo agatangan. Ganto ag shopping. Ingkanto pa grocery, kadigiti kasapulan tayo dito balay. Ay, naagyaman aksendong lakay. Aduunay da ito. Sige, idulin ko. No, ada sobra na. Sige. Ituloy tayong timangan. Anak ko, paspasam timangan kat ingkagbasa. Kastoy iditi klase ti biyag mi kasinyong naranggas ni tatang. Ngem no nalimpyo ti panunot na nakasesaya at met. Isu na laeng dadakkel ti pamatik ang naggapo iti dakes ti kwarta nga iserserbi na kada kami. Ngem kapilitan nga awatek takayat kumet ti makapagturpos iti panagadal ko. Taarapaap ko ti agbalin nga may sa maestra. Awaten met ni nanang ti ited na kengkwana. Anangarod kapilitan at awam met ti pagsapulan ti ina. Ay, si kamanen ti mangilibre kanya, kaila? Lalpas ti klase tan, pangal daw manen. Owen, Lorna, panakkelin tinted itay ni tatang ko iso nga ilibre ka manen. Ngem, itilaing karinderya ha? Saan nga iti fast food? Saan na bale? Basta, inta iti ayan da dondon Dondon? Wen, diti agar arim king ka, wen no boyfriend mon. Diti para luto ti karinderya ni Dondon? Saan ko pa nga boyfriend day jay Lorna? Jak pa inaklon ti ayat na. Kut aklunem nga minen kaila. Anya pa lang amin tur orayem. Get nagwapo met, nasingpet met ti panagkunak. Ang mga numabainton nga mangituloy ti panangarim na kingka. Inton may sakan nga maestra. Kut bakit no agbakit ka lakit nga balasang nga maestra. Pampanunutek nga rod Lorna. Adamit kiti marikriknak nga ayat para kini Dondon. Angem kasting nga panagbiag mi. Angem no itultuloy na tani tatang ti kinaranggas na. Baka mapilitan nga agtalaw kat sumurotak kini Dondon. Alakit mayat mangipasdig kayon ton iti bukod yung karinderya. Kastamot ti ibagbaga ni Dondon nukwa. Salsalud-sudik yung kwanan no, anat pang biag na kanya. Para luto met laing iti karinderya. Adu ti ornong kukunana. Ibaga na nga kaya na kanot agpatakder ti bukod ng karinderya. Masaludsod ko man, kaila.
Anya, apay ngamin nga panawam datatang kinanang mo. Basta, nukas jay latatir aramidin ni tatang iti inak. Kinukas na nga pati siya ket iraman nak ngadangran. Talagang agtalawak. Agtalawak ket sumurtak kini Dondon. Kayla, saan mo nga orayan nga nakarkaro pa iti aramidin ni tatang mo? Kasano nung mapatay na ni nanang mo? Kung kasano nung maramas na ka? Anya? Ramasin na ni tatang? Ket ado ti kasta nga mapaspasama, Kayla. Dagiti agar aramat iti illegal nga droga ket maaramid na ti mangrames iti bukod na nga anak. Diyak nga tamit ipalubos dahi ta Dondon. Aklunem nga minin ti panagayat ko, Kayla. Dondon, ikariking ka, di kan tubaybayan. Kasyak no ko na ti mangituloy nga mangpabasaking ka. Urita, adun ti urnong ko, Kayla. Agyaman na kiti dahi ta nga ayat, Dondon. Ala, bayam, no kaskas di nga di agbalbaliw ti amak. Talaga nga panawat. Kitlaglagipem kumakayla. At tuyak laeng nga nakasagana nga mang tulong king ka. Gaputa ipatpatig ka. Ulitek. Agyamanak Dondon. Nakarikip dagiti tawa iti balay mi Ken nakatrangka ti ridaw. Napanan nga taman ni nanangin. Diyos ko. Day talaing no dumteng ni tatang nga awan ni nanang. Sigurado man manswen naman ti inak. Ibaganan tumanin angan na pan iti kamalala na no di na madanon ni nanang dito'y balay. Napanan na kami day nga bakit mat. Kasubramit nga riti kinaimon day nga lakay no kasta nga napartek. Ken no nakadroga. Ay na. Napananda nga ta. Ay, Diyos ko, aya. Ni. Ada sumungad na tricycle. Ni. Datatangkin nanang tidimteng nga nakalugan iti tricycle. Naggaponda. Adumit ti kargada. Napanda nag-shopping. Ada awid na. Ado nga supot nga. Nagyan kit grocery. Nga nagkuyog naman. Nakakaskas daaw. Saan ka kading maragsakan, anak? Taan niya ko matipakaragsakat, nanang. Ado ti kwarta ni tatang mo. Napang kami nag-shopping ken nag-grocery. O ado ti ginatang mi aparaking ka. Para kada tayo amin. Ken di mo laam mo Napan kami pa iti bangko. Bangko? Anya tinubrayo ti bangko, nanang? Secret. Tapos secret kay pa'y, nanang. Di yung kadiam mo nga, madandanagan Itatay sumangpetang kaawan kayo. Tsaka mo nga nagkuyog kay gayam. Anya ko matikadanag mo, anak ko. Amang nga nubugbugin nagtumanin ni tatang mo, kasta. Basta no nakainom kin nakadrugs kit, awan tiliwat na nga mangkabil kada kayo. Anak, nagkari ni tatang mo nga saan na kanon nga dangran. Kit mamati ag natong palan ni tatang mo ti Karina. Agbalbaliwen ni tatang mo. Mamati kayo mo't nanang. Namin adon nga nagkari iso na, numalagipyo. Ngayon, ada ka din na tungpal na nga Karina. Ay na anak ko. Kat saan lang nga dayta nanang? Dayta inaramat yung akwarta. Naggapo iti dakes dayta. Amin nagasgastusin ni tatang kadatayo. Kat naggapo iti dakes. Kat dakkel ti pamatik nga ada sindikato nga na-strict ni tatang. Sindikato? Ay na.
Saan nakas ti kinadakes ti amam? Sakti patsen yun nanang. Kat ti kadanag ko, amangan no itikas tangan aramiden na kat may aramraman tanga may isagmak. Iso nga, nakadeldelikado nanang. Nakadeldelikado tayo tangan aramiden ni tatang. Saan ka nagbidot iti pamatik kasin yung drug user ken drug pusher ni tatang. Tayo iti maysa nga aldaw nga adda raid nga insayangkat dagiti otoridad iti maysa nga safe house dagiti maata pa sindikato napasamak ti inkwentro. Ket maysa ni tatang kadagiti awanan iti gasat. Natay ni tatang ket Sendong! Sendong! Asawa ka ba? Alaus tunan nanang. Awanan ni tatang mo. No kaano pa'y nga panggip nan di agbalbalim. No kaano pa'y nga ipaypaysunan di agsingsingpet. Nga ipaypaysunan di sa anin nga mangranggas kaniyak. Isubit din di ipupusay na. Alasapay ko mga rod nanang makapagpakawan ni tatang iti Diyos sagbay nga nagsatan iti anges. Sendong! Sendong! Abe nga pinanawan na kami ni ti anak ta. Ay na sendong! Awanan! Alaus tunan nanang. Naikari siguro nga kasto ti mapasamak. Awatin tanti kinapudno. Nga awanin ni tatang. Kitawanin ti mangrangas king ka. Awanin ti mangrangrangas ka data. Ngimure no kas dyan, tinararamid na kaniyak. Ipatpatik ko na ni tatang mo. Kinipatpatik na tamet anak ko. Alawin na nang mamati akmet. Nakasasaya at met no kas tang analimpyo ti panunot na. Ngimtay ko na ako, nanang, awatin tan nga awanin ni tatang. Sendong! Sendong! Kasano kami pa ita? Kasano kami pa ita anak tayo tatawan ka? Kasano kami pa sendong? Ituloy tayo madamdamalaeng adalang bisita tayo nga aga po pa iti Kawayan City, Isabela. May da kano aga may da bimisita dito yung MRC Studio. Ket kanayon da kano agbibuya. May da kano makipicture yan. Welcome, welcome kadigiti bisita tayo. Happy watching by kini Kasin Jocelyn Gascon iti Hawaii. And kasabatan kini Onesto Layawen Jr.
Masaludsod ko man, sir. Mano ti tawendan? 23, Ken? 16. Pasensya mga kasin, ada 16 years old dito. Medyo liptawan tayo dati, ana. Liptawan tayo dati, ada panakpak na. Ada 16 years old dito. Ay, saan kaya? Kasta kadwada ni tatang datang da. Kadwada di father da. Mabalim maki amo, kadeta balasan kung kunada mo dito. Taga-Kawayan Isabela da. Nagmayad kami di maikamang iti Isabela. Ay, tumal na kayo. Ituloy ko. Diyan ituloy yun. Kasta kayo. Kat gabuta awanin ni tatang. Kat jak pa'y nakapagturbo si ti panagadal ko. Sakit awan trabaho ti inak. Kat kapilitan nga isardeng ko ti agbasa ta. Agtrabaho aktap no makaurnongak iti pagbasak. Dito yung met amas ingaed ni Dondon tinangarem kanyak. Kakanayon na nga ibaga nga mabalin kanumet nga isuna timang pabasa kanyak. No laki di aklonek ti panagayat na. Ngayon ton makapagturpusa kon kaya na agbalilak to na may sa maestra. Ket agasawa kamin ton. Lumlum na ken jay init kayla. Sandaw. Ibagam kinanang mo tain tayon. Sa balyan tayong tumanin ti mang sarong kariti, tanim day di tatang mo. Ala mo nakalatan Dondon. Jack mabalin nga dagdagin ni nanang ko. Numalpas ton day ito nga semestre. Isardin kong tupay lati agbasa Dondon. Tas, anya nga minno, aklone mo ti panagayat ko ta. Uri ituloy mo lang ti agbasa. Siyak ti mang pabasa king kakayla.
No lakid dita aklunem ti panagayat ko. Amin nga kasapulam ket ipaay ko. Agyaman at Dondon. Pagsaritaan min to pa nga umuna kininanang no, kasapulan mi nga talaga ti tulong mo. Sige. Urayag nga ro ti sungbat mo. Kayla. Ha? Pudno ka di da ito'y nanang? Bank account you? Ang nagdakkel tinagyan na. Numalagip mo anak kat nga ibagak idi. Keng ka, nga naggapu kami kinitatang mo iti bangko. Dahil ta tinapan mi in deposito. Nga siyak laing tinainagan. Para keng ka dahil ta anak ko. Kat, agparparik na idin kinitatang mo ti mapasamak keng kwa na. Iso siguro nga kasta. Napanunutan na ti mangi bangko iti kasta kadakkel agatad. Imbati na dagito nga kwarta para kanyak. Para iti masak bayak. Pudno ti ko naman ako. Ang imnanang, naggapon dagito nga kwarta. Sinaludsudyo ka di kinitatang no naggapon na. Anak, di na magkumatday ta kaday di tatang mo. Ang ti kunana, saan nga tinaggapuan na tinapatag. Ngam tinapatag kat tinasayat nga pakausaran na. No kasta kat pudno ti atap kunanang. Aggapo iti dakas day ta nga kwarta. Kat kayat nga aramatik day ta iti panagbasak. Jak kayat nga agbalinak nga maysa nga maestra nga ti inusar ko kat aggapo iti dakas nga aramid day di tatang. Oh, mamati kamet siguro itan nanang nga natay ni tatang. Gapo iti panakared ti sindikato nga simalian na. Nupod numan nga aggapo iti drug money daytoy nanang. Jak lakit di kayat nga sakti aglakam ka dayta. Idinto nga adu tinadadael ti biag na gapo iti maiparit nga droga. Saan to pulos nanang? Ang imanak ko, kasanong karod dahito nga kwarta? Makaamo kay nanang, basta jacket dahito nga kwarta. Kasinyong kay ket kulaengen nga aklunen ti panagayat ni Dondon. Taiso ti mang pabasa kanyak. Ngem ti mga ramat iti kwarta nga naggapu iti ilegal. Kasta nga rod ti naramid ko kasinyong ta. Jak kayat kumano mabalbalin. Nga isarden ko ti panagbasak. Sayang, 1 year laengen. Uray ta damit ti mariknak nga ayat para kini Dondon. Kasta unay ti ragsak ni Dondon idi taimbagak keng kuana nga aklune konti panagayat na. Nakaragragsakak la unay. Kayla. Di kan tubulos agbabawi nga inaklon mo ti panagayat ko. Basta tong palem ti karim Dondon nga tulungan na. Urit na may sa tawen laengen nga agbasa ak. Uwin. Di kan tubulos baybayan. Kayla. Anyaman nga masapol mo iti eskwela. Ited ko. Anyaman nga kasapulam, uri saan nga di kiti kasapulam ti eskwela. Uri ti pagbiagyo kininanang mo. Tulungan ka. Nakaragragsakak unay Kayla. Naragsakak met Dondon ta. Maituloy ko met laing ti panagbasak. Gabukeng ka. Thank you. Mabaling ka di nga agkang ka. Okay lang ka di. Ang imdimit ada 16 years old nga agbibuya ko na ni Kasin yung I win kaya. Pasensya pelaeng kadagiti viewers. Into no bigat latang nga bumawi ni Kasin yung ket ada menor de edad. Okay lang manakaawat mat siguro dagiti viewers. Ureta narnek dapat siguro itayin iti kalman laeng ni Manong Nemi. Iso nga agpapasta iti ragsak. Ngem saan ta nga istoryaen kinikasin yung tapno saan na nga ibasbasa. Sige. Kaday tametlae nga kanito nga inaklon ko ti panagayat ni Dondon ket inkedengkon nga ipaay ko ti amin-amin ko keng kuana. Ngawa na pulos ti panagbabawi. Nga naulit-ulit pa iti panagpapasmi ti ragsak. Saan nga gaputa
Kaya't ko asupapakan ti tulong na kanyak nga nang mangpapabasa kanyak no di ket talaga nga ipatpateg kumeten ni Dondon. Tinungpal nga rod ni Dondon dagiti karina kanyak amin nakasapulak ti eskwela ket ited na. Nasaan laeng nga dagiti kasapulak ti eskwela no di ket sagutan nak iti nadumaduma nga regalo ingatangan nak iti baro nga cellphone, baro nga arwatek, bado, sapatos, bag, alahas. Ket agsidawak ata. May salaeng nga para luto iti karinderya ni Dondon. Iso nga, sinaludsod ko keng kuana no naggapuan ti igatgatang na. Akit, kasti ko naking kaado ti urnong kon, Kayla. Kasti ti kaadot urnong mo? Nakadagtakkel ti tited mo kanyak, Dondon. Kaya manumet laing ti sweldom iti pagpapaayam nga karinderya. Kasti ko nak. Ado dati ti urnong kon, natalabayagak matin trabaho. Already teenager ak pa'y laeng. Angin, nakasisidaaw. Nga igatangan ak pa'y ti baro nga cellphone. O Reno 6, nanghina tayo ito'y awan ti anyaman na. Basta para iti babae nga ipatpateg ko, Kayla. Ited ko ti amin-amin. Angin, ada ka di pinabati ti urnong mo. Ket nakadumit dati inted mo kanyakon. Saan mo pakadanagan dahi ta, Kayla? Tinasisita, maited ko amin ti kayat mo. Amin nakasapulam. Ket matungpal ko dagiti kiriking ka. Sigurado ka nga awan ti sabaling at aramidem? Awan sa baling ubraem? Awan. Anya ko mga ruti aramidek. Awan ti sabaling nga naggapuan daytoy? O, amumet tinapasama kiti pamilyak. Nga ti amak. Aggapo iti dakes ti impalpalamot na kada kami. Ti pinangbiag na kada kami. Anya ti kahit mo nga sawen. Nga kas akmet kinitatang mo nga naggapumet ti dakes di itited ko king ka? Akit, jaklaan mo Saan ko nakmet? Ala, agid datan. Saan mo pang panunutin deta? Siyak ti makaam mo nga mangi-provide ti amin nga kasapulam. Kat saan kag pampanunot iti dakes sa kasta? Sigurado ka Wen ko nakmet. Ala, maturugtan. Maturugtan. Kasin yung saan pulos nga natalged ti parunot ko, takanayin ko nga salsaludsudan iti bagik no, pangalalaan na nga ta. Pangalalaan nga ta ni Dondon ti kwartana ay dinto nga manumet laeng ti sweldo na. Imposible nga nakadado ti urnong nan. Ngano aggastos ket kaslawan ti anyaman naking kuana. Aging nga iti maysa nga rabii nga naladaw nga nagawi di suna. Dimteng nga kastaunay ti lengit na. Ni, api nga kastaunay ti lengit mo. Ken api nga agal-al-al ka, api al-al-alen ka. Nagtartaray ka kadi nga nagawid ditoy. Wen, agri ka, isarak di ti tawa. Api isaram ti tawa ket nakapudpudot. Basta, api nga sang kasipot mo di tarwar. Basta, enta iti silitan. Tagid ta iti silaw. Apay, Dondon, apay nasapapay. Adapi assignment ko. Basta, agid ta ti silaw. Andat mapaspasamak king ka, Dondon. Basta, aguri ka, adat sa tao di tarwar. Idependa ti silaw na. Idependan. Kasin yung awan man pa iti pamaneknek ko ng kadayta nga mapaspasamak, kadayta nga panagawid ni Dondon nga kastaunay ti lingit na, kastaunay ti bannog na, kasla da itartarayan na, kasla da ilimlimingan na. Eksakto kadayta ti panaglabas ti maysa nga patrol car. Ditan nga simken iti panunot ko nga agdan samet dakes nga aramiden ni Dondon. Nga kas iti amak ket aggapumet laeng iti illegal ti ited na kanyak nga
ka sa pulak para iti panagbasak. Amin nga isagsagot na kanya. Ang ti problema ket awan ti pamaneknek ko kasin. Aging ga itakit jak pa'y sinalangad ni Dondon. Tamangan no saan nga pudno ti atap ko ket isot pagapaan mi. Amangan no ibagana nga awan talik ko kengkwana. Amangan no ibagana nga dakes ti panagkita kengkwana. Iso nga nagsurat iti programa yo kasin yung ta ket ko nga agpabalakad kada kayo. Rumbeng ka di nga salangadek ti asawak wenno ti kadendenak nga lalaki. Wenno sa akto la kadi agaramid iti wagas into no addan pamaneknek ko nga dagiti tited na kanya ket agga po iti dakes. Jak pulos ni namnama kasin yung nga kasto iti gasat ko nga no kasano ti gasat ti inak nga nakaasawa iti naranggas nga naibilang iti sindikato nga agga po iti dakes ti penangbiag na iti pamilya na ket kastamet ti agbali na gasat ko. May sakadimet a kriminal ni Dondon. Balakad ang dakman kasin, pangaasiyo, tulungan dakman, iwanwan dakman. Sakbay nga maladaw ti amin, ken sakbay nga maperdi ti relasyon mi ken ni Dondon. Thank you so much kadagiti amin nga nagbuya ket iyon na akong ti agyaman kadagiti mangted ti balakad kanyak. Ken kang runaan na pagyaman kasin ket ken ka ti anus mo ken laing mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Sapay kumata damet na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag kadagiti nakipagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema Kayla. Thank you so much Kayla ti panangi buray mo kada kami dati parikot mo iti biag ket sapi ko iti mabiit a panawen ket masolusyonan daytoy ket maamuam no pudno ti atap mo nga ni Dondon ket adda iti illegal nga aramiden na wenno awan. Sabi ko ta maurnos tumetla ti relasyon nyo. Sabi ko ta makapagturpos kan tumetlaeng iti panagadal mo. Ket namnamaem nga adda iti maited ken ka nga balakad. Et sabi ko ta makaanay dagita nga balakad tapno no malawlawagan ti panunot mo ken malag-anan ti riknam nga agdesisyon. Thank you met kadagiti nagbuya, kadagiti nagagat nga nagi-share. Amin nga star senders, ken amin nga sponsors mi nga mangbibiyag iti dayto nga studio. Thank you very much. Alright, mabalin yon nga ikanti balakad ni sender ket kabayatan na nga maibasa dagiti nga balakad yo. Itay man mangipatukar kadagiti kankanta toy no mo toy biyag.